Yo maté a mi marido con una bala en la sien. Pero nadie lo supo porque el arma era la mía y el secreto. El más sucio de todos, amaba a otro. Aquella noche en Albacete. El trueno retumbaba como un veredicto divino. Y yo. Fernando. El viudo intocable. Me arrodillé ante el cadáver fingiendo lágrimas que eran de alivio. ¿Quién iba a imaginar que un desconocido empapado en mi puerta cambiaría el curso de mi alma? Arrastrándome a un abismo donde el deseo gay devoraba la decencia que tanto defendí. Pensé que mi vida en la finca era un pacto con el diablo, tierra fértil a cambio de un matrimonio hueco. Tenía 45 años. El cuerpo marcado por años de sol implacable en los olivares de Albacete. Y un alma que se pudría como las aceitunas caídas en otoño. Mi mujer, Carmen, había muerto 10 años atrás en un accidente de tractor, un giro cruel del destino que me dejó solo con la propiedad y el peso de las miradas del pueblo. Todos me veían como el hombre recto. El que no fallaba en misa dominical ni en las fiestas de la vendimia. El que criaba a su hija con mano firme y sonrisa postiza. Pero en el fondo, yo era un impostor. Un hombre que soñaba con cuerpos que no eran los suyos. Con manos ásperas que no pertenecían a una mujer. Aquella tarde de octubre. El cielo se partió en dos. Yo estaba en el porche. Fumando un cigarro negro mientras el viento azotaba los olivos como si Dios estuviera enfadado con su creación. La finca, heredada de mi padre, se extendía como una herida abierta, hectáreas de tierra seca que exigían sudor y devoción. Pero que me daban a cambio un aislamiento que era mi salvación y mi cárcel. No recibía visitas, el pueblo estaba a 20 kilómetros. Y yo prefería la soledad al escrutinio de los vecinos. Que chismorreaban sobre mi soltería con lástima fingida. Pobre Fernando. Tan joven y ya viudo. Decían. Pero en sus ojos brillaba la sospecha de algo más oscuro. Algo que yo enterraba cada noche bajo sábanas frías. Entonces lo vi, una silueta tambaleante en el camino de tierra. Luchando contra la lluvia que empezaba a caer como balas. Era alto. Delgado. Con el pelo pegado al cráneo y una mochila que parecía cargar el peso del mundo. Se acercó cojeando. El barro salpicando sus botas gastadas. Y cuando levantó la vista. Sus ojos oscuros. Hundidos. Como pozos de desesperación me clavaron en el sitio. Por favor. Murmuró con una voz ronca que cortó el aire. Necesito refugio. Solo hasta que pase la tormenta. Su acento era del sur. Quizás andaluz. Pero con un matiz forzado. Como si estuviera huyendo de algo más que el mal tiempo. Lo dejé entrar porque el instinto de supervivencia es más fuerte que el orgullo. O eso me dije. Le di una toalla y un café negro en la cocina. Donde el fuego crepitaba en la chimenea como un testigo mudo. Se llamaba Sergio. 28 años. Un vagabundo que había perdido el trabajo en una fábrica de Murcia y ahora deambulaba por la Mancha buscando jornales en las cosechas. Hablaba poco. Pero sus silencios eran elocuentes, cicatrices en los nudillos. Un tatuaje desvaído en el antebrazo que decía libertad en cursiva torcida. Y una forma de mirar el suelo que gritaba vergüenza. Yo lo observaba desde el otro lado de la mesa. Notando cómo el agua goteaba de su camisa y delineaba los músculos de su pecho. Y sentí un nudo en el estómago que no era hambre ni piedad. Era algo prohibido. Un calor que subía desde mis entrañas y me recordaba por qué había evitado los espejos durante años. Cenamos en silencio, pan con aceite. Queso manchego y vino tinto de la bodega familiar. Él comía con hambre de lobo. Pero sus ojos se desviaban hacia mí. Interrogantes.
Como si midiera si era un salvador o un depredador. Gracias. Señor. Dijo al fin, limpiándose la boca con el dorso de la mano. No soy señor para ti. Llámame Fernando. Mi voz salió más ronca de lo previsto. Y en ese momento, el trueno estalló fuera, iluminando su rostro con un flash que lo hizo parecer un ángel caído. Hablamos entonces, de la tierra. De cómo los olivos resisten sequías que matan a los hombres. De cómo Albacete era un olvido bendito para los que huían. Él confesó que había dejado atrás una vida en Sevilla. Un novio que lo había traicionado. Un padre que lo había echado de casa por ser como era. No dijo más. Pero lo entendí todo. O al menos, quise entenderlo. Aquella noche, le cedí mi cama y dormí en el sofá, envuelto en una manta que olía a humo y a soledad. Pero no pude dormir. El viento aullaba. Y en mi mente, su imagen se repetía, el agua resbalando por su cuello. La curva de su mandíbula cuando sonreía tímidamente. Me levanté 3 veces. Caminando de puntillas hasta la puerta de la habitación. Escuchando su respiración profunda. Imaginando el calor de su piel bajo las sábanas. ¿Qué coño me pasaba? Yo. Que había enterrado mis deseos bajo capas de negación. Que había casado con Carmen por conveniencia y no por amor. Que había criado a mi hija Ana jurando ser el padre ejemplar. Pero allí, en la oscuridad de mi finca, el muro se agrietaba. Sergio no era solo un refugio para él, era la tormenta para mí. Al amanecer, la lluvia cesó, dejando un sol pálido que filtraba a través de las nubes. Él se despertó temprano, ayudando a ordeñar las pocas cabras sin que se lo pidiera. Sus manos eran hábiles, callosas. Y cuando nuestras miras se cruzaron sobre el balde de leche, sentí un chispazo que me obligó a apartar la vista. Quédate unos días, le dije, fingiendo que era por lástima. La finca necesita manos. Yo pago lo justo. Él asintió. Y en ese gesto, algo se selló, un pacto tácito que nos ataría más de lo que imaginábamos. Los días siguientes fueron un baile precario de proximidad y distancia. Trabajábamos juntos en los campos, podando olivos, reparando cercas, cargando sacos de fertilizante bajo el sol que quemaba la piel como un hierro al rojo. Él era fuerte, incansable, con una risa ronca que estallaba en momentos inesperados. Como cuando un cordero se escapaba y corríamos tras él como niños. Yo lo observaba en secreto, la forma en que se quitaba la camisa para secarse el sudor, revelando un torso marcado por moretones viejos, huellas de peleas o amores fallidos. Por las noches, cenábamos en la terraza, bebiendo vino hasta que las estrellas salían. Y hablábamos de todo menos de nosotros. De la política que ahogaba al campo. De las fiestas en el pueblo que él evitaba. De mi hija Ana, que estudiaba en Madrid y venía poco, avergonzada de mi rusticidad. Pero el silencio entre palabras era un campo minado. Una noche, después de 3 vasos de vino, él preguntó, ¿por qué vives solo aquí? ¿Fernando? Un hombre como tú podría tener el mundo a sus pies. Su voz era suave, pero sus ojos ardían. Yo me reí. Amargo, el mundo no quiere a los que no encajan. Sergio. ¿Y yo? Yo encajo donde puedo. Él se acercó entonces.
su rodilla rozando la mía bajo la mesa. Y el aire se cargó de electricidad. No dijimos nada más. Pero cuando se levantó para irse a dormir, su mano rozó mi hombro. Un toque fugaz que me dejó temblando. Esa noche, en la cama, mi cuerpo traicionó mi mente, me toqué pensando en él. En su boca. En su peso sobre mí. Y el orgasmo llegó con un sollozo ahogado de culpa. Sabía que era un error. Pero no podía parar. La finca, que siempre había sido mi refugio, se convertía en una trampa. Los vecinos empezaban a preguntar, ¿quién es ese mozo que ronda por tus tierras? Yo mentía con facilidad. Pero el miedo se instalaba como una raíz profunda. ¿Y si alguien veía lo que yo sentía? ¿Y si Sergio se iba, dejando un vacío que no podría llenar? En Albacete, donde la tierra es dura y los secretos se pudren rápido, yo caminaba sobre un filo. Y él era el viento que me empujaba al abismo. Los meses se deslizaron como aceite sobre la tierra reseca. Y Sergio se convirtió en la sombra que no sabía que necesitaba. Se instaló en la habitación de invitados. Con sus pocas pertenencias desparramadas como promesas rotas, una guitarra desafinada, camisetas raídas y un libro de poesía de Lorca que leía a hurtadillas. Yo lo veía desde la ventana de la cocina, tocando acordes melancólicos al atardecer. Su silueta recortada contra los olivos que susurraban secretos al viento. La finca prosperaba bajo sus manos, él arregló el sistema de riego. Plantó nuevas hileras de vides y hasta convenció a las cabras de que no huyeran tanto. Eres un mago. Le bromeaba yo. Pero en mi voz había una reverencia que me avergonzaba. Sin embargo, la proximidad era una tortura exquisita. Cada roce accidental, su mano en mi espalda al pasar por la puerta estrecha. Su aliento en mi cuello cuando me ayudaba a cargar un barril, encendía un fuego que apagaba solo en la soledad de la noche. Me masturbaba furiosamente, imaginando sus labios en mi piel. Su cuerpo presionado contra el mío en la oscuridad de los campos. Pero al amanecer, la culpa me devoraba. ¿Qué clase de hombre era yo? Un viudo respetable, ¿fantaseando con otro hombre como un adolescente pecador? En misa, el domingo, el padre López predicaba sobre la tentación del demonio. Y yo bajaba la cabeza, sintiendo las miradas de los feligreses como cuchillos. Ellos no sabían. Pero yo sí, Sergio era mi pecado encarnado. Él tampoco era inmune. Lo notaba en las pausas. En cómo sus ojos se demoraban en mi boca cuando hablaba. En las duchas que duraban demasiado y dejaban el baño empañado de vapor y deseo. Una tarde, mientras reparábamos una valla rota cerca del arroyo, el sol nos golpeaba sin piedad. Nos quitamos las camisas. Y por primera vez, vi su cuerpo al descubierto, cicatrices que contaban historias de violencia. Un pecho velloso que subía y bajaba con el esfuerzo. Sudor resbalaba por su abdomen. Y cuando se agachó para clavar un poste, su pantalón se tensó sobre sus nalgas firmes. Me quedé paralizado. El martillo cayendo de mi mano. Él se giró, sonriendo con esa picardía andaluza. ¿Qué pasa? ¿Fernando? Te comió un tigre. Su voz era juguetona. Pero sus ojos decían más, invitación. Desafío. No respondí. En cambio, me acerqué, fingiendo ajustar la cuerda. Y mi cadera rozó la suya. El tiempo se detuvo. Él no se apartó, al contrario. Su mano subió a mi brazo, apretando con una fuerza que era promesa.
Sabes que no soy de los que huyen. Murmuró. Tan cerca que olí su sudor mezclado con tierra. Mi corazón latía como un tambor de guerra. Y por un segundo. Me incliné. Mis labios a un suspiro de los suyos. Pero el sonido de un tractor lejano, un vecino pasando por el camino, me hizo retroceder como si me hubieran quemado. Vuelve al trabajo. Gruñí. Y él obedeció. Pero la tensión quedó colgando como una tormenta no descargada. Aquella noche. La cena fue un campo de minas. Bebimos más de la cuenta. El vino soltando lenguas que la cordura ataba. Hablamos de amores pasados, yo. Evasivo. Mencioné a Carmen como un deber cumplido, él. Abierto como un libro prohibido. Contó de su ex en Sevilla. Un tipo celoso que lo había marcado con puños y palabras. Me dijo que era una aberración. Que Dios no perdonaba lo nuestro. Pero ¿sabes qué? ¿Fernando? Amé cada segundo. Aunque me destrozara. Sus palabras me golpearon como un puñetazo, yo. Que nunca había nombrado mis deseos en voz alta. Sentí envidia de su coraje y terror de su verdad. ¿Y si no hay perdón? Pregunté. Mi voz un hilo. Él me miró fijo, entonces que el infierno sea dulce. Si es contigo. No dormí. Caminé por la finca bajo la luna llena. Los olivos como guardianes silenciosos de mi confusión. ¿Con él? La idea me aterrorizaba y excitaba a partes iguales. Al amanecer. Lo encontré en el establo. Cepillando un caballo con movimientos hipnóticos. Me uní sin palabras. Y cuando nuestras manos se rozaron sobre el lomo del animal. No me aparté. Él tampoco. El beso llegó como una avalancha, sus labios contra los míos. Ásperos. Urgentes. Sabiendo a sal y vino. Me empujó contra la pared de madera. Sus manos en mi cintura. Y yo respondí con una hambre que me avergonzaba. Sus lenguas se enredaron. Cuerpos presionados. Y por primera vez en décadas. Me sentí vivo. Entero. Deseado. Pero el éxtasis duró lo que un relámpago. Cuando nos separamos. Jadeantes. La realidad cayó como plomo. ¿Qué hemos hecho? Susurré. Pero él solo sonrió. Triste, lo que debíamos hacer desde el principio. Aquel día. El trabajo fue un infierno de miradas robadas y toques disimulados. Pero por la noche. Nos entregamos en mi cama. Explorando cuerpos con la urgencia de los condenados. Sus manos en mi pecho. Mi boca en su cuello. Gemidos ahogados en la almohada para no despertar a los fantasmas de la casa. Era crudo. Animal. Sin ternura romántica, solo necesidad pura. La liberación de años reprimidos. Semanas después. La burbuja estalló. Mi hija Ana anunció su visita sorpresa desde Madrid. Papá. Necesito verte. Hay algo importante. Su voz al teléfono era tensa. Y yo colgué con el estómago revuelto. Ana. 22 años. Era mi orgullo y mi espejo roto, guapa. Ambiciosa. Pero con una distancia que dolía. No sabía de Sergio. No del todo, yo le había dicho que era un jornalero temporal. Pero cuando llegó. Con su maleta y su novio de la mano, un tipo estirado de la ciudad. El aire se cargó de juicio. Cenamos en la terraza.
Y Sergio se comportó impecable, servicial. Callado. Pero Ana lo escudriñaba como a un intruso. ¿Quién es este? Papá. Tu nuevo capataz. Su tono era ligero. Pero punzante. La noche. Ana me llevó aparte, papá. ¿Estás bien? Esta finca te está comiendo vivo. ¿Y ese chico? Hay algo raro en cómo lo miras. Mi sangre se heló. Negué todo. Riendo nervioso. Pero ella insistió, sé que mamá se fue y te dejó solo. Pero no puedes aferrarte a cualquiera. Mereces algo real. Sus palabras eran un eco de mi propia culpa. Y cuando se fue a dormir, me encontré con Sergio en la cocina. Su expresión un mapa de dudas. Tu hija tiene razón. Dijo. Esto nos va a destruir. Lo besé para callarlo. Pero en su abrazo había resignación. ¿Y en el mío? Desesperación. El conflicto se enconó como una herida infectada. Ana se quedó una semana. Y cada día era una prueba, risas forzadas en las comidas. Excusas para evitar que Sergio y yo estuviéramos solos. Ella notaba las pausas. Los roces accidentales. Y una noche. Me confrontó, papá. ¿Estás con él? ¿De verdad? Lágrimas en sus ojos. Voz quebrada. Yo lo negué. Furioso. Pero el daño estaba hecho. Ella se fue antes de tiempo. Dejando un silencio que pesaba como plomo. Sergio y yo nos amamos esa noche con rabia. Como si pudiéramos follar el dolor fuera. Pero al amanecer. Él empacó su mochila. No puedo ser tu ruina. Fernando. El pueblo habla. Tu hija sufre. Me voy. Lo vi partir en su viejo coche. Polvo levantándose como una cortina final. Y el vacío me tragó entero. La finca volvió a ser un mausoleo. Y yo. Un hombre roto. Caminando entre olivos que ahora parecían burlarse de mi soledad. Pero el deseo no se apaga con la ausencia, crece. Enraizado. Esperando la próxima tormenta. La partida de Sergio fue como amputar una extremidad, el dolor agudo al principio. Luego un fantasma que palpita en la nada. Volví a la rutina con saña. Trabajando hasta el agotamiento para ahogar los recuerdos. Los olivos no preguntaban. El sol no juzgaba, solo la tierra. Testigo muda. Absorbía mi sudor y mis lágrimas disfrazadas de lluvia. Pero por las noches. La casa gemía con su ausencia, la guitarra muda en la esquina. El olor a su jabón en el baño. Las sábanas que aún guardaban el calor de su cuerpo. Me despertaba sudando. Con erecciones traicioneras que solo su nombre calmaba en la oscuridad. El pueblo notó el cambio. En el mercado de Albacete. Las mujeres cuchicheaban, Fernando parece un espectro. ¿Qué le pasó al jornalero aquel? Yo sonreía. Pagaba mis compras y huía. Pero el veneno se filtraba. Mi amigo Manolo. El tabernero. Me acorraló una tarde, oye. Chaval. No me engañas. Ese Sergio te dejó tocado. ¿Era más que trabajo? Su tono era fraternal. Pero sus ojos curiosos. Lo mandé a paseo con una cerveza de más. Pero sus palabras se clavaron como espinas. En La Mancha, los secretos viajan más rápido que el viento.
Y el mío nuestro era un escándalo en potencia. Ana llamó una semana después. Su voz un muro de hielo, papá. Hablé con amigos del pueblo. Dicen cosas. ¿Es verdad lo de ese hombre? Negué. Juré por la memoria de su madre. Pero ella no cedió, no soy tonta. Si es así. ¿Por qué no me lo dices? Te quiero igual. Sus palabras eran un bálsamo y una condena, colgué prometiendo una visita a Madrid. Pero el miedo me paralizaba. ¿Cómo explicarle que mi corazón? Que creía de piedra. ¿Latía por un hombre? ¿Que en sus brazos había encontrado una verdad que Carmen nunca me dio? Intenté llenar el vacío con trabajo y vino. Contraté a un par de jornaleros polacos. Mudos y eficientes. Pero sus presencias eran intrusas. Sombras sin alma. Una noche de insomnio. Saqué la pistola de mi padre del cajón, un viejo revólver para cazar conejos. Y la sopesé en la mano. No era suicidio lo que pensaba, era borrado. Un final limpio para un hombre que había mentido toda su vida. Apunté al espejo. Viendo mi rostro arrugado. Los ojos hundidos como los de Sergio. Y apreté el gatillo vacío. El clic resonó como un veredicto, no era la muerte lo que quería. Sino redención. Entonces llegó la carta. Una hoja arrugada en el buzón. Sin sello. Escrita con letra temblorosa, Fernando. No puedo alejarme del todo. Te extraño como al aire. Vuelve a mí en el arroyo. Medianoche. Cuando la luna sea testigo. Sergio. Mi pulso se aceleró. Un torrente de pánico y euforia. ¿Era una trampa? ¿Un adiós final? Pero fui. Claro que fui. Caminando por los campos bajo la luna plateada. El corazón martilleando como un tambor fúnebre. Él estaba allí. De pie en la orilla. El agua murmurando como un cómplice. Se giró. Y en su rostro vi el mismo tormento, barba descuidada. Ojos enrojecidos. No pude irme del todo. Confesó. Voz quebrada. La carretera me devolvió aquí. Como si el destino fuera un cabrón caprichoso. Nos abrazamos entonces. No con pasión. Sino con desesperación. Cuerpos chocando contra la corriente de agua fría. Sus labios encontraron los míos. Salados de lágrimas. Y nos amamos allí mismo. En la tierra húmeda. Con la urgencia de los que saben que el tiempo es enemigo. Fue crudo. Doloroso, uñas clavadas en espaldas. Gemidos ahogados por el río. Un acto de rebeldía contra el mundo que nos separaba. Pero el amanecer trajo la resaca de la realidad. Él se quedó unos días más. Escondido como un amante ilícito. Saliendo solo al oscurecer para trabajar en secreto. Nuestras noches eran un frenesí de piel y susurros, él trazando mapas en mi pecho con los dedos. Yo confesando pecados que nunca había nombrado, el deseo reprimido desde la adolescencia. Las miradas robadas en los vestuarios del equipo de fútbol. El matrimonio con Carmen como una jaula dorada. Eres mi liberación. Me decía él. Pero en sus ojos había sombra, y mi condena. El darnos cuenta llegó como un mazazo. Una mañana. Mientras él dormía. Revisé su mochila, un acto vil nacido del miedo, y encontré fotos, él con un hombre mayor en Sevilla. Abrazos que gritaban amor. Y una carta de despido, por conducta inmoral. Mi estómago se revolvió, no era celos. Sino terror.
Sergio no era un vagabundo inocente, era un fugitivo de sus propios demonios. Y yo. Su refugio temporal. Cuando se despertó, lo confronté. Voz temblorosa, ¿cuánto tiempo antes de que huyas de mí también? Él palideció, no huiré. Esto es real. Pero sus palabras sonaban huecas. Y en ese momento, la grieta se ensanchó. La presión del exterior nos aplastó. Manolo vino un día. Borracho y entrometido, Fernando. El pueblo habla. Dicen que ese chico es maricón. ¿Y que tú? Joder. Es verdad. Su risa era cruel. Pero su mirada. Acusadora. Lo eché a patadas. Pero el daño estaba hecho. Esa noche, Sergio y yo nos amamos con furia. Como si el sexo pudiera sellar las fisuras. Pero al final, exhaustos, él murmuró, no puedo hacerte esto. Tu hija. Tu vida. Mereces paz. Intenté retenerlo. Pero se fue al alba. Dejando una nota, perdóname por encenderte y apagarte. El vacío regresó. Peor que antes. Caminaba por la finca como un sonámbulo. Los olivos burlándose de mi debilidad. Ana llamó de nuevo, papá. Ven a Madrid. Necesitas salir de ahí. Pero yo no podía, la tierra me ataba. Y Sergio era su raíz. En mi desesperación. Bebí hasta el olvido. Y en un arrebato. Llamé a un número que él había dejado garabateado en un papel, un amigo en Murcia. Sergio está jodido. Me dijo el tipo. Vuelve a sus viejos hábitos. Búscala en los bares de Albacete. El corazón se me hundió. ¿Viejos hábitos? ¿Drogas? ¿Peleas? O peor. Fui al pueblo esa noche. El primero en meses. El bar de Manolo estaba abarrotado. Humo y risas como una niebla tóxica. Lo vi en una esquina. Rodeado de tipos duros. Riendo con una cerveza en la mano. Pero sus ojos vacíos. Me acerqué. Voz ronca, vuelve a casa. Él me miró. Sorprendido. Y por un segundo. Vi el fuego. Pero luego. La vergüenza, no hay casa para nosotros. Fernando. Solo ruinas. Sus palabras me destrozaron. Y salí tambaleando. El mundo girando en espiral. De vuelta en la finca. El silencio era ensordecedor. Saqué la pistola otra vez. Pero esta vez. La cargué. No para mí. Sino para el dolor que nos comía. ¿Cómo había llegado a esto? Un refugio que se convirtió en tumba. El teléfono sonó como un disparo en la quietud de la medianoche. Arrancándome de un sueño plagado de sombras. Era Ana. Histérica, papá. Ven rápido. Sergio está aquí. En Madrid. Me encontró. Dice que te necesita. Mi mundo se tambaleó. ¿En Madrid? ¿Con ella? Corrí al coche. La finca quedando atrás como un sueño febril. Y conduje las 3 horas por autopistas desiertas. El viento aullando acusaciones. ¿Qué había hecho él? ¿Por qué arrastrar a mi hija a nuestro infierno? Llegué al amanecer a su pequeño piso en Chamberí. El sol filtrándose por las persianas como un intruso. Ana abrió la puerta.
Ojeras profundas. Y me abrazó con fuerza, papá. Está mal. Muy mal. Sergio yacía en el sofá. Pálido como un cadáver. Botellas vacías a sus pies y moretones frescos en los brazos. Olía a alcohol y derrota. Fernando. Murmuró al verme. Voz pastosa. Lo siento. Lo abracé. Ignorando las lágrimas que quemaban mis ojos. Y Ana salió discretamente. Dejándonos solos en ese limbo. Hablamos durante horas. Desentrañando el nudo. Había vuelto a Sevilla primero. Buscando cierre con su ex. Pero encontró solo humillación, el tipo lo había denunciado por acoso. Una mentira que lo dejó sin un céntimo y con la policía oliendo alrededor. Huyó a Madrid. Desesperado. Y en un bar gay del Malasaña, un mundo que yo ni imaginaba. Conoció a un amigo, que prometía trabajo pero entregaba puños y promesas rotas. Quería olvidarte. Confesó. Pero cada golpe me recordaba lo que perdí. Sus palabras eran un espejo de mi propio caos, yo. Que había intentado borrarlo con trabajo. Ahora lo veía hecho trizas. Lo llevé de vuelta a Albacete esa misma semana. Ana insistiendo en venir para vigilar. El viaje fue tenso, ella al volante. Nosotros en el asiento trasero como niños castigados. Manos entrelazadas en secreto. En la finca. Lo instalé en su antigua habitación. Y Ana se quedó unos días. Cocinando guisos manchegos y hablando con él como si fuera un hermano perdido. Si haces daño a mi padre. ¿Te mato? Le dijo una noche. Medio en broma. Pero sus ojos serios. El río. Pero yo vi el peso, mi hija. Testigo de nuestro secreto. Elegía el amor sobre el juicio. Sin embargo, la calma era ilusoria. El pueblo hervía de rumores. Manolo me evitó en el mercado. Y una carta anónima llegó, maricón. Limpia tu casa o la quemamos. El miedo se instaló como niebla, ¿quién sabía? ¿Los jornaleros? ¿Vecinos fisgones con prismáticos? Sergio lo notaba. Encerrándose más. Y nuestras noches de pasión se volvieron frágiles. Interrumpidas por susurros de duda, ¿vale la pena? Yo lo besaba para callarlo. Pero el terror crecía. Una bestia que nos devoraba desde dentro. El punto de quiebre llegó en la fiesta de la vendimia. El evento anual que Albacete celebraba con vino y fuego. Yo no quería ir. Pero Ana insistió, muéstrate. Papá. No dejes que ganen. Fuimos. Sergio a mi lado como un sombra leal. Disfrazando nuestra intimidad en bromas y palmadas en la espalda. El pueblo bullía, música flamenca. Barriles rodando. Mujeres con flores en el pelo. Bailamos en grupo. Pero bajo la mesa. Su pie rozaba el mío. Un código secreto que me hacía arder. Entonces lo vi, el ex de Sergio. Un tipo fornido con ojos de serpiente. Bebiendo en la barra. ¿Cómo coño había llegado allí? Sergio palideció. Y antes de que pudiera reaccionar. El hombre se acercó. Voz venenosa, mira quién anda de putero rural. Este es tu nuevo juguete. ¿Marica? El insulto cayó como una granada. El bar se congeló. Miradas clavadas en nosotros. Sergio se levantó. Puños cerrados, vete a la mierda. Cabrón. Pero el tipo rió. Alto, todos lo saben.
Fernando. El viudo santo. Follando con este invertido. El caos estalló. Puñetazos volaron. Sillas volcadas. Y yo me interpuse. Recibiendo un golpe en la mandíbula que me dejó viendo estrellas. Sergio me arrastró fuera. Al aire frío de la noche. Donde el fuego de las hogueras parpadeaba como juicios. Corrimos a la finca. Jadeantes. Y una vez dentro. El dique se rompió. Él sollozó contra mi pecho, lo arruiné todo. Tu vida. Tu reputación. Yo lo abracé. Sangre en los labios, no. Amor. Esto es nuestro. Que se jodan. Pero el silencio de la casa era ensordecedor. Ana llamó al amanecer. Furiosa, papá. El pueblo es un avispero. Manolo dice que te van a boicotear los proveedores. ¿Qué vas a hacer? Colgué. Mirando a Sergio dormido. Su rostro pacífico en el sueño. El turning point había llegado, no podíamos escondernos más. O lo enfrentábamos. O nos destruía. Decidí entonces, hablaría con el padre López. El cura que me había casado con Carmen. Lo visité en la sacristía. El olor a incienso asfixiante. Padre. He pecado. Confesé. Voz temblorosa. Le conté todo, el deseo. Sergio. El amor que ardía pese al pecado. Él escuchó. Rostro impasible. Y al fin dijo, Fernando. Dios no castiga el amor. Sino la negación. Pero el mundo. El mundo es cruel. No absolución. Pero tampoco condena. Salí de allí con un peso menos. Pero el verdadero juicio esperaba fuera. Esa noche. Sergio y yo nos sentamos en el porche. Estrellas testigos. Me quedo. Dijo él. Pero solo si luchamos. Asentí. Besándolo bajo la luna. Pero en mi interior. La tormenta rugía, ¿podríamos sobrevivir al odio que nos rodeaba? El escándalo se extendió como el fuego en un campo seco. Devorando todo a su paso. Al día siguiente de la fiesta. Los proveedores no vinieron, ni el tractor nuevo. Ni el fertilizante. Ni el agua del canal que regaba mis olivos. El teléfono sonaba con llamadas mudas. Y en el buzón. Más cartas, pecador. Márchate o quema. Caminaba por la finca con un rifle al hombro, no para cazar. Sino para disuadir. Pero el aislamiento era peor que las amenazas. Sergio se movía como un gato herido. Ayudando en silencio. Pero sus ojos decían lo que las palabras no, esto es mi culpa. Ana fue la primera en romper el sitio. Llegó un viernes. Con maletas y determinación, me quedo hasta que pase. No dejaré que os hundan solos. Cocíamos juntos. Ella defendiendo nuestro amor con una ferocidad que me avergonzaba. El pueblo es hipócrita. Decía. Mientras pelaba patatas. Todos tienen secretos. ¿Recuerdas al alcalde y su sobrina, de Valencia? Sergio reía. Pero era una risa frágil. Y por las noches. Cuando Ana dormía. Nos amábamos con una ternura nueva. Como si cada caricia fuera un juramento contra el mundo. Pero la presión nos agrietaba. Una noche.
Un grupo de borrachos vecinos que ayer eran amigos tiró piedras a las ventanas, gritando maricones fuera. Sergio quiso salir. Puños listos. Pero yo lo retuve, no. Amor. No les des el gusto. Nos barricamos. Ana con el teléfono en la mano llamando a la Guardia Civil. Pero ellos tardaron horas. Y cuando llegaron, solos tracks y promesas vagas. Es la pasión de la fiesta, dijo el sargento. Un viejo conocido. Se calmarán. Pero no se calmaron, al contrario. El boicot se endureció. Mis olivos se secaban. Las cabras mugían hambrientas. Y el dinero se evaporaba como humo. Sergio se hundía primero. Lo encontraba fumando en el establo. Ojos vidriosos, debería irme. Tú y Ana. No merecéis esto por mí. Lo besaba entonces. Feroz, sin ti. No hay nada. Pero sus dudas eran veneno. Y una mañana. Lo pillé revisando su mochila. Listo para huir. No. Grité, arrancándosela de las manos. Nos enzarzamos en una pelea verbal. Palabras como cuchillos, él acusándome de egoísmo. Yo de cobardía. ¿Quieres que sea tu mártir? Sollozó él. Y yo quiero que vivas. Respondí. Voz rota. Ana intervino. Separándonos, basta. Sois dos idiotas enamorados. Luchad juntos o morid solos. El clímax llegó una semana después. En la plaza del pueblo durante el mercado dominical. Yo había decidido ir. No por sumisión, sino por desafío, cargar mis aceites y quesos como si nada. Con Sergio a mi lado. Mano en la cintura disimulada. El aire estaba cargado. Miradas como flechas. Vendimos poco, susurros ahuyentaban a los clientes. Pero resistimos. Sonriendo ante los insultos velados. Entonces apareció el ex de Sergio. Flanqueado por Manolo y otros. Sonrisa sádica, vaya. La parejita feliz. ¿Ya planeáis boda? ¿Invertidos? El círculo se cerró. El pueblo conteniendo el aliento. Sergio dio un paso. Voz firme, sí. Cabrón. Lo amamos. Y no nos avergonzamos. Tú puedes decir lo mismo de tus mentiras. El silencio fue ensordecedor. El tipo balbuceó. Rojo de rabia. Pero Manolo, mi viejo amigo, intervino, basta. Joder. Todos tenemos fantasmas. El ex se retiró. ¿Mascullando? Y el mercado reanudó su pulso. Pero algo había cambiado, unas mujeres compraron mis aceites. Un viejo agricultor palmeó mi hombro. No era aceptación. Pero era una grieta en el muro. De vuelta en la finca. El alivio nos golpeó como una ola. Ana brindó con vino, lo hicisteis. Gritasteis vuestra verdad. Esa noche, Sergio y yo nos amamos en el porche. Bajo las estrellas. Cuerpos entrelazados en un ritmo lento. Reverente. Sus manos trazaban mis arrugas como mapas de batallas ganadas. Mi boca devoraba su cuello como un hambre eterna. «Te quiero», murmuró él por primera vez. Y yo respondí con lágrimas, «Y yo a ti». Desde el primer trueno. Fue el clímax no de violencia, sino de rendición,
nos entregamos al amor. Desnudos en alma y piel. El mundo desvaneciéndose. Pero el precio se cobraba. Al día siguiente. Ana recibió una oferta de trabajo en Barcelona. Me voy. Papá. Pero os visito. Sed felices. Su abrazo fue un adiós a la infancia. Y cuando partió, la finca se sintió más grande. Más nuestra. Sergio y yo reconstruimos, plantamos nuevos olivos. Variamos el vino con etiquetas que decían Amor de la Mancha. Y poco a poco, los proveedores volvieron. Avergonzados o indiferentes. El pueblo no aplaudía. Pero toleraba, una paz frágil. Ganada con sudor y verdades dichas. En las noches tranquilas. Sergio tocaba la guitarra. Melodías de flamenco que hablaban de exilios y retornos. Yo lo escuchaba. Cabeza en su regazo. Y por primera vez. El futuro no era un abismo. Sino un camino empedrado. Irregular pero nuestro. Los años en la finca se volvieron un tapiz tejido con hilos de resiliencia y ternura. Sergio y yo envejecimos juntos. Cuerpos endurecidos por el trabajo pero suavizados por el hábito del otro. A los 50, mi pelo era sal y pimienta. ¿Y él? A sus 38, aún conservaba esa chispa andaluza que me hacía reír en los momentos más duros. Vendimos el vino en ferias de Albacete. Etiquetas con olivos entrelazados que simbolizaban lo nuestro. ¿Y el pueblo? Con su memoria corta. Nos integró en su rutina, saludos en el mercado. Invitaciones a barbacoas donde las miradas ya no pinchaban. Pero la curación no era lineal. Sergio tenía noches de demonios, sueños de su ex. De puños invisibles. Y despertaba temblando. Buscando mi calor como un faro. ¿No merezco esto?, murmuraba. Y yo lo anclaba con besos y verdades, merecemos lo que construimos. Yo. Por mi parte. Lidiaba con ecos de culpa, visitas de Ana. Ahora casada y con un hijo. Me recordaban la familia que casi perdí. Papá. Sergio es mi segundo padre. Decía ella. Abrazándonos a ambos. Pero en sus ojos veía el perdón que aún dolía. El precio lo pagamos en sombras. Manolo. Redimido a medias. Vino un día con una botella, perdóname. Fernando. Fui un cobarde. Bebimos. Y él confesó sus propios secretos, una aventura con un camionero. Sellando una tregua. Pero otros no, el ex de Sergio desapareció. Rumores de cárcel por deudas. Un final amargo que Sergio celebró en privado con un trago solo. Karma. Dijo. Pero su voz temblaba. La vida se asentó en ritmos simples, mañanas podando olivos. Tardes embotellando vino. Noches de cuerpos entrelazados bajo sábanas que olían a nosotros. Viajamos poco a Madrid para ver al nieto. Sevilla para que Sergio cerrara heridas. Pero cada regreso a la finca era un hogar. Ana nos visitaba con el niño. Que correteaba entre las cabras llamándonos abuelos. Y en esos momentos, el mundo se enderezaba. Una tarde de otoño. 10 años después de aquella tormenta. Sergio y yo caminamos al arroyo donde todo empezó. El agua murmuraba la misma canción. Olivos guardianes de nuestro tiempo. Él se arrodilló. No por drama, sino por costumbre. Y sacó un anillo de plata simple, cásate conmigo. En el papel o en el alma.
Pero cásate. Lágrimas rodaron por mi rostro surcado. Sí. Cabrón. Desde el principio. No hubo ceremonia grandiosa, solo Ana como testigo. Un notario discreto en Albacete. Y una cena con vino nuestro. El pueblo lo supo. Y hubo murmullos. Pero también flores anónimas en la puerta. Vivíamos correctos. No perfectos, discusiones por tonterías. Achaques de la edad. Pero siempre el amor. Crudo y leal. Ahora. A 60. Miro los olivos desde el porche. Sergio a mi lado. Su cabeza en mi hombro. El sol se pone en la mancha. Tiñendo el cielo de rojo como una herida cicatrizada. ¿Valió la pena el dolor? ¿El escándalo? ¿La casi ruina? Sí. Porque en sus ojos veo el refugio que di y recibí. La tormenta pasó. Dejando no destrucción, sino vida. ¿Y si el fin viene? Que sea así, juntos. En esta tierra que nos vio nacer de nuevo. ¿Quién dice que el amor gay no es eterno? El nuestro lo es. Grabado en raíces profundas. Más fuertes que cualquier trueno.